รถแล้วเดี๋ยวกำลังออกจากเส้นนราธิวาสเดี๋ยวขึ้นทางด่วนแล้วก็อีกประมาณ4 ชั่วโมงก็ถึงบ้านนะจ๊ะOkay, I'm shopping with my mom. I have a massive crave for durian. However, to get one in early season like this can be quite a little bit challenging. So my mom and I stroll along to the market, hoping to find one. But turned out we got disappointed because now back at home, my mom has been preparing fresh ingredients for our cooking session. They are fresh produced from the local market. My mom is an incredible hardworking woman. These mud crabs are naturally farmed by her. She raised them organically.So it's guaranteed fresh and chemical free. I wish you could taste this. The flavor is amazing. I know for the fact that my mom is an amazing cook. Having not been home often, I have to admit that my cooking skill can be a little bit rusty. I enjoy having my mom schooling me so I could get better in my game. Today she's going to make a papaya salad with the pickled sea crab.I built this papaya salad beyond amazing, and I love the taste of the homemade food. I'm going to miss it so much when I'm returning home to Australia. All the dishes you're seeing here on the table are cooked by my mom. I had a little help just to put them on the table. A fresh mud crab from her paddy field, a real wild-caught barramundi.Cockles, squid, and homemade salad. Oh, and don't forget delicious spicy food dipping sauce. This is how local food tastes like. It makes my mouth watering. แล้วอีกหน่อยจะตำขายแล้วตำสั่งใครสั่งก็ขาย ที่ไหนหน้าบ้านนี่เหรอ เดี๋ยวก่อน บางทีคนที่มาสั่งก็ขายแบบว่าเราตำอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเขาสั่งประจำแหละเขาบอกเมื่อไหร่จะเปิดร้านนะทีจะได้มาสั่งเขาบอกไม่ต้องเปิดก็สั่งได้เดี๋ยวใส่ถุงก็มาเรียกกระตังมาจ่ายแล้วก็ส่งหน้าบ้านเนี่ยแต่ไม่เป็นส่งหรอกนั่นนะ ง่ายๆนะทุเรียนไปดูเลยชั้นบนนั่นแน่นเอียดเลยพ่อแม่เขานั่นเขาเก็บไว้ให้ชอบไปแล้วน่ะรถแข่งอ่ะหน้าตาดีแล้วมาที่เนสใช่ไหมไม่รู้เลี้ยวเหมือนกันมาที่เนสน่ะชอบอย่างนั้นที่ว่านี่ชนะทุกรอบเลยใช่ไหมเดี๋ยวดูชนะทุกรอบเก่งชอบดูก็ดูแข่งดูแข่ง After we hit with the massive lunch, it's time to head back to the local hotel. As usual, whenever I go back to Thailand, I would always take my mom and my sisters to stay overnight in a nice hotel.On this trip, we have to make an unexpected detour to visit my auntie who lives in Seasagate, which is about 6 hours from Jantaburi. A couple days before my departure from Australia, she was admitted to the hospital caused by her heart conditions. And on the way, we made a few stops to visit a temple and to feed the monkeys.This time of the year in Thailand is severe weather change. On the way to Kukan, the rain has been pouring down non-stop. And when we were about to pass Buriram, we made a stop at Phnom Rung Historical Palace. It's just a miracle that when we arrived at the palace, the rain has completely stopped, so we can enjoy a little bit walking around this castle. So we got to enjoy this majestic historical place with almost no tourists around.My grandfather has 7 daughters together. My auntie is the second eldest to my mom, and my mom is the 4th. So from what I gather, they are very close. Bringing these two together somehow feels so right. As my auntie recovering from her illness, her sister giving her a massive support for this. As we drove away from the big smoke, you can see more simple lives on the countryside.The way of life in the village, school kids in the back of the pickup truck going back home from school. My mom and I make a stop at the market
to pick up a few things. It's been a long time since my last visit, maybe 20 years. This place has changed quite a lot. There are now supermarkets like Tesco, Lotus, and Big C opening up stores compete with the local markets. Roads are well built and connected between villages. After greeting with aunties and neighbors, I pay respect to my late auntie and grandfather. It has been 20 years since my last visit. The two had such a big impact in my upbringing. Auntie Pao was a hardworking woman, my childhood life just flashing into my eyes. All those memories when I was young just hit me real hard thinking back about the past. I was wondering how life would it be if I hadn't made a decision to pursue another life. Will my life stay the same as other villages? All the things I can do right now is to show the grateful and feel humble. A few weeks before my arrival, I heard the news that my grandmother had suffered from stroke. After she recovered and returned home, she could no longer remember anything. Unable to recognize faces or who she is, she suffers from a short and long-term memory loss, as well as a speech ใคร ability. ทานเลย เป็นจังไหนนี่ใครนี่ใครนี่ใครอ่ะนี่เนี่ยใครอ่ะ ใช่นะ นี่นะเห็นบ่นี่โอ้กันเลยด้วนผอม ยายเหรอผอม ดูฉันผอม ดูฉันผอม สิ กี่ ไม่ ได้ กิน ก็ ข้า กี่ ว ได้ นะ ครับ ไม่น่าดูเลย ไม่น่าดูเลยออส น่า เล ดู ย เลย เบื่อเนาะ เบื่อเนาะ ฉันไม่อยาก ไม่อยากเห็น ให้รู้ ไม่ ทา อยากเห็นรูปเจะคล้าของแน่นี่นะจั่วปืน เขาน้ำมาใส่โอ่งอ่ะเทียมเดี๋ยวต้มเห็ดกันเห็ดระวังเยอะอันนั้นอ่ะข้าวเห็ดมาทำลายหลายฝ่าเอาเบียร์เย็นๆไหมมัดมีไฟเสียบมีไฟเนี่ยโอ้ยไม่ดีหรอก เป็นตาย่านนะมันมาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แต่แม่มันกินเบิดปานนั้นน่ะ เดี๋ยวเอากิน เฮ็ดพวกไว้ กินบ่อน้องกินห่อน้องเทศว่าหลับ ไปหลับเขาเป็นตลกดีคนรักหลานเป็นความเอาความหมดมืดไปหมดไหนใหญ่ ไม่เป็นไรไอ้กินเขาอยู่คนเดียว เอามันไงผมเฮากินข้าวย่ำเดียวเป็นจังไหนฟ้าฝนน่ะนี่ล่ะท่วมน้ำท่วมคันเร่งก็เร่งเร่งก็เร่งครับท่วมก็ท่วมครับ เอานี่ไปห้องกิน แม่อยากลงตัวเท้าหน้าจ๋ามันเต็มเบิดเนี่ยช่วงนี้เอาหนังมันในบ่อไหนเอามาบ่คนรู้แก่ คนลงบ่เอาเสียงคนลงเลย She's the one that used to give me food when I was young. โอ้ยเบิ่งดูนี่ ไป มีแต่หนังหุ่มกระดูกนี่ ไม่ เฮ็ กิ ด น จังไหน ข้าว มันสร้างบ่ตายแท้กูอ่ะยักสิอยู่เฮ็ดหยังมันดังโลก อ๋อ เขา อยู่ไปกับลูกหลานก่อนจะรีบไปไหน โอ้ย กินข้าวหรือยัง บ่เพิ่นกินข้าวก็กินอยู่ล่ะ จะบอกนะพี่ได้ไหมจะบอกนะพี่ได้ไหมที่ตัวไปเฮ็ดเสียงให้น้อยใหญ่ๆ มั มาน กินบ่ได้หลายกระเพาะมันบ่หยะตัว อ๋อกินไม่ มัน ได้ ติดเพราะหยะอีหยัง เออ มันเจ้าอ้วนแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่อ้วนแล้วอืม มีแต่ผอมลงจากนี้ มีแต่ผอมลงเขาทำอะไรให้กินที่บ้าน กินเขาห มั น่ น อย ก็ นี่ ทำ ไง เองนี่ว่าปนบักเขีย เฮ็ดผมนี่ถ้าผอมลงกินเขาหน่อยบ่
กินมานะกินข้าวด้วยกันทำข้าวลาบไม่กินมาเนี่ยหันหน้าเข้าไป มาเขามากินน้ำแม่นี่เอาไหนก็ได้เขามาบ่ต้อง นี่ขึ้นมาโอ้โหแต่เช้าเลยโอ้หัวใจด้วยโอ้ยก็กินแต่อย่างนี้ละมั้งถึงได้ผอมเนี่ยนะโอ้ดิ น้ำกับน้ำเขาน้ำมากินของ น้ำเย็นน้ำเย็น ไปเลย น้ำเย็นเอาจะไปกินที่ไปสุกพอดี ปวดว่าไหนมันแข็งตอนว่าแข็งยังมานั่งได้หมุนหัวไปหมุนหัวจะหลังเงินนี่โอ้จะงอจะหมอนเนี่ย ไม้งามๆเบิดเราบ่ หมดแล้ว โอ้ยบ่ให้ลูกให้หลานให้แต่ผู้อื่นอาหารหนามาเบิ่งบ่ให้เฮาจักเตียให้แต่ผู้อื่นบ่ได้มุ่นได้กบจักอันเว้ย บ่สั่งหัวมันดอกสั่งได้ก็บ่พอสิเอาไปได้ดอกมาก็มาแต่ตูดอกนี่ไปก็สิไปมันแต่ตูน บ่ได้มุ่นย้ายกลมจักเม็ดเว้ยสะเก็บสะเป็นเด้อเอ้ยต้องมาปากทานใส่แล้วก็มาใส่เด้อเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยไปฮอด เลิกเลย ไหน อ๋อตอนนี้เราอยู่ขอนแก่นอยู่โรงแรมขอนแก่น โรงแรมชื่ออะไร โรงแรมเลย อาวานี อะไรนะ โรงแรมอาวานีขอนแก่น อาวานีขอนแก่น เราจะให้ดู ไหน วิว วิวใช่ไหม ดูสิสวยไหม ใส่สระน้ำที่บ้าน ชอบไหมโรงแรมอะ ชอบรู้สึก อาหารเช้าเป็นไง อร่อยมาก อร่อยมากทานอะไรไปมั่ง มีอะไรมีโจ๊ก2 ถ้วย ทั้ง2 ถ้วย น้ำส้ม น้ำขิง น้ำขิง อืม ข นมปัง ใช่ เออ เมื่อคืนนอนหลับสบายไหม นอนหลับสบายดี เตียงนุ่มไหม นุ่ม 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 After saying goodbye to relatives, we head on our way to Khon Kaen. From here, we will stay for a night. This is the first time my mom ever visited this province. We drive to the zoo and a stop at the temple before making our way to Nong Khai. Limousine มารับ I had visited Nong Khai 22 years ago while I was in college. There is no drastic change beside the better roads and transport. There are some new developments happening along the river. Oh We go to visit a Buddha sculpture park. Oh my god big one So we are strolling along the beautiful river. It's such a beautiful, lovely evening. People going about with their lives. Some jogging, some just running around, and some are dancing on the street. There are street vendors along the way. I can see my mom and her partner enjoying seeing another part of the country where they normally would never travel by themselves. Then the Red Lotus freshwater lake on the way back to Udon Thani Airport. Unfortunately, these beautiful lotuses are only bloom in the morning, not the late afternoon. However, we get to walk on the Rainbow Bridge. That was a plus. Our time in Nong Khai was short and sweet. On our last night, we go on to the floating restaurant on the Mekong River. It was such a pleasant evening, with the breezy wind
slow music, great food, and companies. I think I'll remember this trip for a long time. To finish off this trip, we're taking Moms and her partner on a journey home, onto their first flight ever. My mom feels very nervous, and I can see. I find this very funny and adorable at the same time. As a woman at her age, I never flew before. This is the end of the trip to Thailand. It was a bit long, however, I would like you to see the other side of the story that have never before told. This part has been in 20 years in making. I hope you enjoy. See you again next time. Thank you for watching. Bye now.